Yo, what's up? Kembali lagi bersama Hazel di my channel. Ya, sudah lama sekali nggak buka channel saya sendiri. Lama nggak terurus pokoknya. Dan ya, mulai aktif lagi sekarang. Oke, sekarang kontennya nggak dance tapi unboxing. Ya, cincin. Akan unboxing keyboard gaming Mecha 7 Imperion. Ini sama quick apa namanya? Quick apa ya, lupa aku. Quick review, ya ampun, ngomong review aja susah ya, susah juga bukannya. Keyboard gaming mechanical, menurutku sih termasuk murah karena ya ampun, karena keyboard gaming yang mechanical biasanya di atas 1 juta. Jadi ini di bawah 500.000, mungkin made in China gitu. Cuman dari reviewnya sih banyak yang bilang kalau lumayan bagus, jadi ya saya beli aja. Nah, di samping ngedance, saya juga suka main game, tapi bukan maniak game, makanya beli gadget gamingnya enggak yang mahal-mahal kayak maniak gamer zaman sekarang. Beli mouse bisa puluhan juta. Susah banget ya akhirnya. Saya cuman penikmat game, dan game yang sering saya mainkan adalah game yang itulah, pokoknya yang kekinian zaman sekarang. Paling keren pokoknya gamenya itu Tetris. Makanya aku beli ini apa, mechanical keyboard. Keren nggak main Tetris sama mechanical keyboard? Oke, sudah saya buka. Ini bungkus kardusnya seperti ini. Agak berat karena kebanyakan mechanical keyboard itu ada stainlessnya, ada besinya gitu, nggak tahu kenapa. Imperion Born to Conquer. Ini juga dilengkapi dengan RGB lighting yang bisa warna-warni kayak diskotik gitu pokoknya lampunya. Ini tipenya Match 7 saya. Oke, kita buka langsung. BTW ini ada 2 warna. Ada 2 warna, silver sama hitam. Aku beli yang hitam, semoga dikirim yang hitam. Oke, ini dalamnya. Tara. Oke, kita buka. Oke, kosong, kardusnya cuman mechanical keyboardnya aja sama kabelnya tentunya. Tapi ini
built-in, nggak bisa dicopot-copot. Ini bungkusnya singkirkan, wih cakep, ganteng. Ini keyboardnya, jeng jeng, keren kan? Nice. Oke, nggak usah lama-lama, kita review barang ini. Yoho, saatnya quick review. Kita mulai dari penampakan luar. Jeng jeng. Wow, so Imperial. Sangat-sangat bagus dan kinyis bahasa Jermannya. Oke, di keyboardnya sendiri itu terbuat dari plastik, terus ini alasnya itu dari metal, jadi sangat-sangat elegan. Dan ini bawahnya dia plastik ya, ini bawahnya plastik, cincin plastik. Terus bagusnya ini kabelnya bisa dipindah tengah, ke kanan atau ke kiri, jadi terserah terserah kita mau nyolokinnya sebelah mana, kita pindah kabelnya. Terus ini ada apa ini, switch untuk, nggak kelihatan, nah, ini untuk ya seperti layaknya keyboard biasanya ya. Oke, bisa flat, mau mode flat atau agak naikkan sedikit biar nyaman ngetiknya. Itu cara penampakan. Sekarang kita ke ini switchnya. Dia nggak menyediakan, Imperial nggak menyediakan capitnya ini untuk melepas ini, guys. Nah, tapi gampang dilepas juga. Ini menggunakan blue switch. Nah, di keyboard mechanical biasanya itu terkenal dengan ya ini switch-switchnya ini, itu ada banyak, ada yellow switch, ada red switch, ada brown switch, mungkin ada rainbow switch, ada gold switch, mungkin transparan switch, apapun itulah, aku kurang ngerti juga. Jadi ya ngaklum lah, bukan maniak, gamer maniak, jadi nggak tahu, mungkin bisa di googling aja ya itu maksudnya apa. Oke, yang pasti yang Imperial ini Mecha 7 menggunakan blue switch dan bunyinya seperti ini. Kayaknya sekali kan. Nah, ini keunggulan mechanical keyboard. Jadi buat ngetik rasanya enak gitu. Terus apalagi buat main game, tombol-tombolnya empuk banget. Ini baru yang 300 ribuan ya, salah, 400 ribuan ya, belum yang jutaan. Nggak tahu kayak apa punya, mungkin kayak kerupuk gitu, kriuk-kriuk gitu. Oke, sekarang kita ke tombol lampu ya. Ini tombol FN ini berperan penting untuk keyboard mechanical ini. Ini untuk mode-modenya, kita pencet bentar ya. Ini mode lampunya ada banyak. Ini yang pertama, jalan. Nah, untuk mencepatkan atau melambatkan speednya kita pakai tombol FN, arah panah kanan, kayak Formula One kan, oke, kita lambatkan pakai FN tombol kiri. Nah, oke, seperti itu. Terus untuk redup terangnya pakai ini FN atas sama FN bawah. Ini mati loh, naik sekali. Oke, next. Untuk merubah, oh benar, kita rubah modenya dulu. Oke, ini, nah ini mode keren ya. Wah,
besok karena baru punya keyboard mechanical, jadi ya seperti ini, maaf. Terus ini mode cemerlang ya, apapun itu. Next. Nah, ini mode tabrak lari. Next. Ini mode satu garis, tombol sini sama sini satu garis. Next. Ini mode nyala biasa. Nah, di nyala biasa kita coba pencet ini FN, terus sebelahnya FN ini tombol untuk ganti warna, ada 7 warna. Nah, oke, keren kan? Oke, kita coba warna merah aja, I like red. Oke, next XL lagi. Nah, ini tombol merah nyala semua, terus ketika kita pencet berubah. Next FNSL lagi. Ini tombol jejak langkah. Keren. Next, ini ini juga jejak langkah, tapi kebalikannya, ini mati dulu baru nyala, mati baru nyala. Next. Ini random, nggak tahu, terserah dia mau nyala di mana, kita nggak bisa ngatur, itu urusannya keyboard mechanical. Nah, lihat ya, terserah lah. Oke, ini warna-warni ganti, bisa dipercepat juga ganti warnanya. Nice. Next, ini bernafas ya. Nah, ini mode bernafas. Nice. Ini mode diskotik, lihat loh, mode diskotik, jalan-jalan nih lampunya. Cepetin ya. Nice. Next, ini sama seperti tadi, ini keren. Balapan yang tadi. Oke. Ya, seperti itu untuk tombol lampu. Kalau kalau kurang jelas, semua ada di belakang sini loh. Belakang, bentar. Nah, di belakang sini ada penunjuknya semua. Nah, di sini juga ada tombol FN Windows buat ngelock Windows supaya nggak terjadi hal yang tidak diinginkan ketika bermain game, keluar Windows sendiri, terus bikin stres, terus bunuh diri. Jadi ada tombol Windows Lock. Oke, semuanya ada di belakang, jadi nggak ada manual booknya dijadiin satu di dusnya. Nah, seperti ini. Oke. Nah, itulah quick review dari Mr. Hazel ya, semoga bermanfaat, dan ya, lanjutkan investigasi ini. Sip. Yo, itu tadi unboxing dan quick review dari saya mengenai keyboard mechanical Empyrean Mecha 7. Kesimpulannya, keyboard ini itu cocok untuk kita yang ya hobi main game, tapi bukan yang pro ya, yang sekedar untuk mengisi waktu luang itu, karena harganya cocok di kantong kita. 300 sampai 400 ribu kita udah bisa dapat keyboard ini gitu, dan build quality-nya juga bagus, nggak seperti keyboard murahan, dan penggunaannya juga enak, empuk, terus suaranya nyaring, dan ini benar-benar keyboard mechanical ya, karena banyak yang kisaran 300 sampai 400 ribu itu yang cuman semi mechanical. Bedanya itu katanya bukan mechanical, cuman rasanya aja waktu ngetik cedik itu seperti mechanical, tapi nggak menggunakan blue switch atau switch yang lain. Jadi seperti keyboard biasa, cuman bentuknya mechanical gitu. Jadi jangan sekali tertipu ya. Jadi harus pinter-pinter juga memilih ya. Paling nggak googling aja lah, tanya Mbak Google, di sana ada semua. Oke, jadi semoga bermanfaat, dan kalau ada yang bingung atau mau komen, tanya-tanya tentang keyboard ini, silahkan komen di bawah, dan jangan lupa subscribe. Nanti ketemu lagi di video berikutnya, entah itu di video dance atau di
video review barang-barang yang aku mau beli lainnya. Yo.